Ni alam mo santo lo. Taga na bunga ba? Pre. Oy, pre. Unsa man dali? Masuk ka ka pre. Oh. Masuk ka ka pre. Oh, dangan ka santol lagi. Nahinog lagi pre. Ha? Nay bunga na hinog. Bunga. Dangan ka santol bunga, di man bunga santol ron. Nana pre na. Ha? Tay nahinog ko. Hambre kay lami ka santol pre. Sadi ka ba kita paklaro ho? Hagad. Kuday. Lain ng tail pre. Ha? Ikam sa ko basak pre. Pilok. Oh, sakit inig saka pre. Ikaw Ano sa na, pre. pre? Saka mo pre. Pre, Tapos ko. Wow. Pare di Oh, sa saka, pre. Saka pre. Kaon ka kuno ng santol pre. Oh, saka pre. Sa pre oh. Paghinay pre ha, paghinay pre. Oh pre. Totoo yan. Ano na pre? Ganun ko. Dagi, dagi ba pre? Babaw. Bubo ba? Dada pre, naadiha pre. Ha? Naadiha. Bahala ka sa buhay mo. Pre. Naadiha pre. Nas kinatom yan pre. Matay dahon na pre. Naligin naman sa kapa pre. Sa kapa pre. Ha? Sa kapa. Nas kinatom yang dahon pre. Kinagam yang dahon. Ah, binuwa mo na. Naligi. Nanintago pre. Tago. Nas kinatom yang dahon ya. Kinagam yang dahon pre. Nintago pre. Ang laruha pre yo. Tanawa, tanawa. Ayaw, di ba? Nalagi. Ilan po naman, pre? Ikaw kita pre. Na, maris ako pre. Asa mo ka pre? Maris ako kay wamre mo. Oh, bija. Alis ako, pre. Kunin mo pre. Asa pre. Yaw, pre. Ilan dugong pare.